Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи хӑна Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗ Роза Кондратьева. Роза Алексеевна, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе 2007 ҫулта пирӗн саккун вӑя кӗнӗ. Вӑл Чӑваш Енре мӗнлерех пурнӑҫланса пырать-ха? Ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу парасси ҫинчен калакан закон йӗрки тӑххӑрмӗш ҫул ӗнтӗ пурнӑҫланса пырать. Пирӗн республикӑра ҫак хушӑра 63 000 ҫемье амӑш капиталне ҫинчен калакан сертификат илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Вӑл шутран ҫак укҫапа усӑ куракансен йышӗ 41 пине ҫитрӗ. Пӗтӗмпех ҫак укҫапа усӑ курнӑ 25 пин ҫемье. Укҫа ҫине куҫарсан ку ӗнтӗ пӗтӗмпе пирӗн республикипе 14 миллиардпа танлашать. Ача амӑш капиталне аса илтеретӗп. Пурнӑҫ условисене йӗркелеме, ачасене вӗрентме яма юрать тата амӑшӗн пенси ҫине яма юрать. Пирӗн ӗнтӗ республикӑра ҫак укҫапа уйрӑмах ҫурт-йӗр туса пурнӑҫ условисене лайӑхлатма пӗтӗм ҫемье тенӗ пекех усӑ курчӗҫ. Ачасене вӗрентме тата аслӑ шкулсенче вӗрентме тата ача сачӗсенче пӑхнӑшӑн, воспитани панӑшӑн тӳлеме 500 ҫемье йышӑнчӗҫ. Амӑш капиталӗн программи 2016 ҫулччен ҫеҫ. Ун хыҫҫӑн вара ҫак ҫемьесем сертификат илнисем ӗнтӗ ҫав укҫипе 2017 ҫулта усӑ курма пултарӗҫ-и тата ҫак программӑна малалла тӑсма палӑртнӑ-ши? Тӗрӗс каларӑр ӗнтӗ, ҫак саккун йӗрки 1916 ҫулхи декабрӗн 31-мӗшчен ҫуралнӑ ачасемшӗн амӑш капиталӗпе усӑ курма право парать. Заявленине ҫырса сертификат илме е унпа усӑ курма ҫемьен чакару или чикки ҫук. Ҫавӑнпа та калас килет ӗнтӗ, халь унччен ҫулталӑк ҫурӑ почти юлчӗ. Ку хальхи вӑхӑтра йышӑннӑ закон йӗркипе усӑ курма кашни ҫамрӑк ҫемьен тӑрӑшмалла. Малалли ҫинчен те хальхи вӑхӑтра калаҫаҫҫӗ халӑх хушшинче те, правительство шайӗнче те. Ҫак амӑш капиталӗ вӑл хӑйне ӗнтӗ тивӗҫ пачӗ, ун результачӗсем палӑраҫҫӗ. Пирӗн республикӑра та ҫак саккун йӗркипе усӑ курса иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш ача ҫураласси чылай пысӑкланчӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫак иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ачасем вӗсем пӗтӗмпе статистика кӑтартнипе 65-66 процентпа танлашаҫҫӗ. Паллах, конечно, демографи политикине лайӑхлатас тесе йышӑннӑ закон йӗрки ку. Ун йӗркине малалла тӑсни пирӗншӗн, конечно, кашни ҫын кӑмӑллать пуль тетӗп, мӗншӗн тесессӗн пулӑшӑвӗ палӑрмаллах. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ тӗплӗн малалла тӑсасси ҫинчен йышӑннӑ саккун йӗрки ҫук. Эпир ӗнтӗ пенси фончӗ вӑл ҫак закона пурнӑҫласа пыракан учреждени шутланать. Ҫавӑнпа та эпир хапӑл тусах йышӑннӑ пулӑттӑмӑр ҫак йӗркесене малалла тӑснӑ пулсан. Амӑш капиталӗпе те виҫӗ енлӗ усӑ курма, виҫӗ тӗллевпе усӑ курма хальччен май пулнӑ. Малашне ӑна тата анлӑлатасшӑн. Ун пирки кӑштах каласа пар-ха пире. Чӑнласах каламалла ӗнтӗ. Ҫак 2007 ҫултан пуҫласа амӑш капиталне ҫулсен ҫул пурнӑҫ шайӗ ылмашса пынӑ, экономика аталанӑвне социаллӑ политика ылмашнӑ май анлӑлатсах пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫулта ӗнтӗ эпир кӑҫалхи ҫул ҫурринчен июль уйӑхӗнчен ӗнтӗ ҫӗнӗ енлӗ майпа амӑш капиталӗпе усӑ куракансене ҫӑмӑллӑх туса панӑ. Вӑл шутра ӗнтӗ вӑл ипотека кредитне илнӗ чухне пӗрремӗш взнос тӳлессине ача виҫӗ ҫула ҫитичченех памалли ҫинчен калакан йӗрке. Хальхи вӑхӑтра кунашкал йӗркепе республикӑра 36 ҫемье кӑна заявлени тӑратнӑ-ха. Ну, ку ҫӗнӗ йӗрке пулнӑран ҫывӑх вӑхӑтра ку енпе анлӑланасса шанас килет. Тата унсӑр пуҫне пурнӑҫ шайне аталантарас енӗпе, ҫӑмӑллатас енӗпе амӑш капиталне пӗр хутчен тӳлесе 20 пин таран, 20 пин тенкӗ тӳлесе усӑ курма тунӑ кӑҫал тумал вӑл енӗпе халь республикӑра 13 пин заявлени пырса панӑ пире. Эпир вӑл шутран 232 миллион уже халӑха куҫарса панӑ. Тата хальхи вӑхӑтра тоже малалла усӑ курасси ҫинчен тӗрлӗрен аудиторисенче калаҫаҫҫӗ. Тавлашуллӑ самантсем те пур. Тавлашуллисем, унпа тоже килӗшмелле. Вот халь ҫывӑх вӑхӑтра Россия правительстви хӑйӗн ларӑвӗнче ҫак амӑш капитал укҫине инвалид ачасен пурнӑҫ условисене кӑшт ҫӑмӑллатас енӗпе яма ирӗк парасси ҫинчен пӑхса тухнӑ. Да медицина таварӗсене туянма ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗ чухне? Ҫакӑнта каламалла ӗнтӗ, эпир ӑнланнӑ тӑрӑххин ку ӗнтӗ патшалӑх ку таранччен инвалид ачасене реабилитаци енӗпе пулӑшмалли, медицина енӗпе пулӑшмалли ҫав йӗркесем сыхланса юлаҫҫӗ. Ҫак ӗнтӗ вӑл килти условисене лайӑхлатасси, пӳртре пандус туса, ҫуртра пандус туса е тӗрлӗрен функционаллӑ кроватьсем, массаж тумалли сӗтелсем, уйрӑм креслосем, может быть, инвалидсене усӑ курмалли, суккӑр ачасене усӑ курмалли, Брайль алфавичӗсем, мӗнӗсем усӑ курмаллисене шутлатпӑр ӗнтӗ эпир. Ну, закон йӗрки килсессӗн ӑна ӗнтӗ тӗплӗн ҫырса параҫҫӗ. Паллах, ӑнланмалла, ку ӗнтӗ пулӑшу пулать ҫак, ҫак пек ҫемьесене те. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пире, конечно, эпир палӑртман-ха, миҫе ҫемье ҫак условипе усӑ курма пултарассине пирӗн республикӑра. Амӑш капиталӗн виҫи хальхи вӑхӑтра мӗн чухлӗ, миҫе тенкӗ? Кӑҫалхи ҫул амӑш капиталӗн хакӗ 453 пин те 206 тенкӗпе танлашать. Ҫак амӑш капиталӗн хакне ҫулсерен ӳстерсе пыраҫҫӗ. Тепӗр ҫулта ӳстермелли ҫинчен хальхи вӑхӑтра Раҫҫей правительство шайӗнче бюджет пӑхнӑ чухне амӑш капиталӗн хакӗ 475 пине ҫитессине палӑртнӑ. Пирӗн республикӑран та нумай ачаллӑ ҫемьесем ӳснӗҫем ӳссе пыраҫҫӗ. Малашне тӑватӑ-пилӗк ача ҫуратакансем те вӗсен йышӗ ӳссех пырать пек туйӑнать. Ун чухне вара? Ну, каламалла ӗнтӗ пирӗн амӑш капиталне ҫемьере иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш тӑваттӑмӗш ачасем ҫуралсен параҫҫӗ. Ну, ҫемье ҫак укҫапа пӗр хутчен кӑна усӑ курма пултарнӑ. Ну, нумай ачаллӑ ҫемьесене пирӗн Раҫҫей шайӗнче те уйрӑм многодетная семья текенни программӑсемпе Чӑваш Республики шайӗнче те пулӑшса пыраҫҫӗ. Шантарас килет ӗнтӗ, енчен те ыттисемшӗн пӑрахӑҫласан та нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн, может, сыхланса юлаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире, Роза Алексеевна, паян пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.